Ani tam, už tam není Rebeka. Už není. A poď mi poukazovať, kde máš nos, tu, uško, čelo, líčko, brada, ústa, krk. Tam je krk. A diera? Kde máš dieru? Tam hore. A vlásky? Áno. Kde máš brúško? A cicíky? A ryťulka? Kde je ryťulka? Tam je pampuška. Koleno? Kde je koleno? Tu. Nechtíky, kde máš nechtíky? Pršteky. Áno, šikovná si? Šikovná si? Áno? Dobre.